Niki mau ngecat gendang. Empat pasang. Udah tanpa seputih kan dulu. Main deh. Udah tanpa seputih. Lahan jadi. Hah? Lahan. Mau ganti warna, ganti kostum. Lembur, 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 lembur. Tukang gendang paling maok ini. Jangan lupa subrek. Jangan lupa like, comment, and subscribe Alingan Channel, nggih. Nah. Biar dapat 100 JT. Dan jangan lupa diunsup. Ya. Unsup saq perlu. Silaq saq kayun numbas gendang niki, barang doang niki. Semeiq-meiq ukuran niki, sanak. Ya. Pas ukuran niki. Sepeng pokok niki. Saq kayun numbas pekakas. Kayu napi niki? Sengon. Kayu sengon niki. Niki taoq nendah. Awon taoq nendah tuh. Niki kayu napi niki nini? Kayu arah. Barang niki endah nggih. Barang doang niki. Kayu. Mantap. Promosian julu, araq doang beketuan. Halo Ayu Dina, dicari sama ini. Kilim bro ya bro. Mungkin cemburu lihat yang Brian. Hah? Oh iya, mau kena kembe. Paham, paham. Kedua ada duit dengan ibu ini. Jadi konten. Ini jadi konten. Ini tukang kentelan. Dia bayi mana lembit. Lembit. Araq channel saya. Teging lho sing ija. Konten pertama. Ini deh yang burdah sing anan itu, mana iya sih. Teging lho. Deh, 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 deh. Ini kan dia. Teging lho. No, teging. Oh iya, merenter pas lu. Tidak ada yang burdah. Saya channel YouTube baru lain nah. Pokoknya Putra Raja pertama di Dayu. Wira Muhammad. Wira Muhammad tuh. MLN, oh, anu, nawar lalu. Iya, banyak boya Dayu tuh. Nu ada nunu nah. Menawar lalu siapa nah? Ndeq saq kedue nunu nah. Di camp nu kedue nah. Lombok film. Ah, itu boya. Lombok. Anu ada apa? Film. Lombok kena. Kena. Anu dah siapa? Iya, menawar lalu. Boya Dayu dari pertama kita deh. Mokok. Begendang gitu. Doa aja, tapi aja ada konten. Coba yo. Coba yo, astagfirullah. Tolong sama Tio. Sini jaga dia. Aku nak kena. Benda dia, benda dia. Niki kadu solah dempul gendang niki. Biasan kadu dempul mobil. Lempeng hasilnya itu. Nah, niki anu. Masih bingung niki, Ton. Emang katon jari lambang kan. Coba rekomen lambang je. Suruh petat belu-belu saq anu no jari lambang. Belu loreng. Belu pirang ni loreng. Rekomendasi dulu. Napi jari lambang niki? Lamun warna jaq wah. Belu loreng ya, guys. Araq kuning ro bulung ah. Sama warnanya. Beaq ro. Warna beaq warna. Gitu ubah warna. Rekomendasi warna gendang, lambang gendang. Pokoknya ndeq janda pirang. Pokoknya ndeq janda pirang. Janda pirang deh, Bos. Banyak dong. Kenapa ini, Paman? Review dulu, review, review. Kembeq nih, kembeq. Ya, ini ya embuk nih, melente lukes, lukes. Berarti ulang ada saq mantep. Apa pengaruh nam meni? Kan saya saq buwuk. Ya. Lekaq cat dari dalam ya. Lekaq cat lo bawahan. Kanak-kanak nih sawure-wure lalo kanak nih. Begenti kah? Aduh. Yang mana kira yang begenti mau ngelepas jalan. Ini cukup nganjeng. Ini penganjeng ya. Berapa cara begenti itu? Jek weh rampung aja. Enggak apa kok. Kami lentah. Gede-gede kok. Sudah lah kamu anu, aspal. Arah peleng maraq lain, dadak motor ini. Maraq lain. Bu, papa seneng ke jadi kemesang. Sedian lekaq dengan duit. Wah, sede no, piran no. Jebol, oh, no. Otak jebol. Iya, papa sa daraq mirip taek anak nu, papa sa kece seket. Silih atau-atau nu, taek itu no, nguni. Musik ah. Ya, bukan musik. Kemesang taek cara aku nih, Bang. Paling sabar anu, jaket tuh. Ini, ini. Tutorial bertempur. Parah kerja ngecor si kamu ya, Par. Dan jeremu di tukang vlog. Himalaya Gunung Kembar. Aku ya doang sih, tak tunduk. Tebedak dulu nih. Iya, skincare kan lain. Himalaya. Kita sabun-sabun gendang ini. Udah meren gendang sama hasakan lo dulu nih. Jauh langan tukang kami Mataram ya. Gampang. Enjan no. Enjan. Anak Sule. Kering pira jelo tepuase nih? Dih. Kering 9 jelo. Kering semedaq te ngonten malik semeton. Boyaq pawon gratis. Boyaq pawon gratis. Laguq lamun dait YouTuber, ndeq tenaq e benesi jaq. Ngalah, lemah saq menu. Lemah. Tenaq lemaq nggih, lamun bedait jaq.